السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Para jamaah sè berbahagia, terrossaghi pangaosan takbir Syarul Ibad, bab haqqi malil yatim. Kenda ba'da ka wa akhraja Syaikhani. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja, bân ngaluwarraghi, asy-Syaikhani, pasal Imam Bukhari Muslim. An Abi Hurairah, dari sahabat Abi Hurairah. As-sa'i, dhinèng orèng sè ngurusi. Alal armalati, atas kaparlona bân kabhutona. Orèng-orèng binè' sè janda. Wal masakini, bân orèng-orèng mèskèn. Kal mujahidi, panèka padâ bi' orèng sè aperrang. Fi sabilillahi, è dhâlem jhâlânna Allah, è dhâlem aghâmana Allah. Wa ahsibu, nèka bânnè hadis nèka. Menyangka kaulâ, rawi, kaulâ ka Abi Hurairah, qala, adhâbu bhâsa Abi Hurairah. Hadis mauquf. Wa kal qaimi, bân kadhi orèng sè ibâdâ malem, qiyamul lail, la yafturu, sè lobâ oghâ pasèra al-qaim. Wa kas-shaimi, bân kadhi orèng sè apasa, la yafturu, sè lobâ oghâ, sè lobâ moka pasèra shaim. Sèttong hadis riwayat Bukhari Muslim dari sahabat Abu Hurairah, Kanjeng Nabi adhâbu, orèng sè ngurusin kapentingan bân kabhutona orèng-orèng armalah. Armalah nèka orèng binè' sè matè lakèna. Dhâddhi parlo napa? Perhatian. Karena jhâ' sakènga roma sasakana sok robbhu. Lalu andi' sandhârân. Saè nèka armala sè soghi, bi-lebbi sè kèr. Nah, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, pasèra-pasèra orèng sè ngurusin kaparlona, kabhutona orèng-orèng binè' sè ètinggal matè rakana. Bân orèng-orèng mèskèn, ngurusin kaparlona bân kabhutona orèng-orèng mèskèn, orèng mèskèn nèka ghi' orèng sè napa? Termasuk orèng sè berhak kaangghuy narèma zakat. Orèng mèskèn nèka manabi neng bab zakat, alladzi laisa lahu malun ma yasuddu hajatahu. Orèng sè ta' kaḍhuwân arta sè bisa notobhi ḍâ' kaparlona. Nèka nyamana mèskèn. Anḍi' tapè lo' bisa notobhi kaparlona. È ḍâlem saarè samalem kaparlona sè kabhuto 10.000, ghun coma anḍi' obâng 6.000, nèka mèskèn. Berhak narèma zakat. Ya, tergantung bânnya' pandidik keluarga. Manabi orèng odi' kadhibi', saarè kèng parlo pèssè 10.000. 10.000 nèka cokop kaangghuy adhâ'âr ompama. Sementara andi' penghasilan tiap arè dhâghâng napa, nèka dâpa' ka 10 atau lebbi. Maka nèka èsebbhut orèng soghi. Ollè narèma zakat. Lo' berhak narèma zakat. Bisa panèka ompamana bânnya' keluarga, bânnya' sè èèngonè, saarè bhutoaghi 100.000. Namong kasab sè ngasèllaghi nèka ghun coma 25.000. Lo' cokop, nèka nyamana miskin. Kan bab zakat. Nah, mangkèn nèka para ngadhebbhi zakat fitrah, zakat bhâdhân ca'èpon rèng kona. Mènangka napa, bel-tambel dâ' ka pasar sè mungkin alako dâ' kalakowan-kalakowan sè nyebâbbhâghi pas Ramadan cacat, mangkèn bisa ètambel kalabân zakat fitrah. Zakat fitrah nèka mènangka jhâ' sakènga sholat sunnat napa sujud sahwi fungsina. Jhâ' ka'dinto nambel dâ' kalakowan-kalakowan sè macacat dâ' ka sholat. Sèngkèna kalabân sujud sahwi asalla bhâjângnga bulong. Nèka samporna. Jhughâna nèka pas Ramadan. Mungkin la lo' lopot dâri kakalerowan, lo' lopot dâri kalakowan-kalakowan sè nyebâbbhâghi bulong cacat pas Ramadan, saè aropa'aghi dhâbuwân otabâ napa saos, nèka bisa ètambel kalabân zakat fitrah. Kèng bhidhâna manabi sujud sahwi wajib, sunnat, manabi zakat fitrah nèka hukumma wajib. Zakat fitrah nèka makè bherrâs, ghi, pa-napa, èyatorè. Kaangghuy obâng, ghi, èyatorè pa-napa. Namong manabi sampèyan atanya, ghi ma' bhâghus azakat fitrah ngangghuy bherrâs sareng azakat fitrah ngangghuy pèssè. Maka jawabbhâ sè lebbi bhâghus ka'dinto azakat fitrah ngangghuy bherrâs. Ngangghuy bherrâs. Karana manabi zakat fitrah ngangghuy bherrâs, nèka ampon ulama bersepakat bahwa zakat nèka sah. Tapè manabi ngangghuy pèssè, nèka ghi bâdâ sabâgiyân ulama sè lo' menyetujui. Akadhi madzhab jumhur ulama, ka'dinto lo' menyetujui manabi zakat ka'dinto ngangghuy qimah. Terkecuali Imam Abu Hanifah, nèka ngangghuy pèssè lo' ponapa, malah lebbi bhâghus. Lebbi abhunga'aghi dâ' ka mustahik orèng sè narèma zakat. Namong sè lebbi bhâghus polè manabi zakat pèssè nèka jhâ' sampè' talfik. Talfik nèka artèna ngeplos hukum. Apa? Ngalaksana'aghi sèttong hukum, sèttong masalah sè lo' èdhâbuwin bi' ulama. Parlo ngossa'aghi ulama. An ya'tiya bi kaifiyatin, napa? La yaqulu bihal mujtahid. Èkala' pangghâmpang hukum. Èngghi èstona manabi terro talfik, ngghi. Sajân talfik nèka ulama bhidhâ pendapat, bâdâ sè kèngèng, bâdâ sè ta' ngèngèngaghi. Kaangghuy Abu Hanifah nèka sè wajib èzakatin tèmbhângnga laèn bi' Imam Syafi'i. Manabi Imam Syafi'i ka'dinto sè kodhu pakalowar zakat aropa'aghi dhâ'ârân poko' bherrâs nèka. Sanapa? Mon èokor ka kiloan, bâdâ sè ngoca'aghi 2 kilo koma 7, ngghi. Bâdâ sè ngoca'aghi 2 kilo koma 5, 2 kilo setengah. Nèka mon èobângngaghi, mon èpèssèyaghi, manabi mondhut bherrâs sè lumayan saè nèka sè arghâ 10.000. Nèka ghun coma mon 2 kilo setengah nèka nèng bârâmpa? 25.000, ngghi. Nèka manabi bherrâs menurut Syafi'i. Nèka bherrâs sè nomor 2, kara. Mon sè 250 nomor 2. Nomor 3 bârâmpa? 600. Kurang. 600. Kurang. Ghi, pokokna sè penting sè dhâ'âr sampèyan. Jhâ' sampè' bherrâs sè èbâghi nèka lebbi jhubâ' katèmbhâng dhi bherrâs sè èdhâ'âr. Iyâ, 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 iyâ. Mon sampèyan adhâ'âr bherrâs sè ghân 15 sakilo, maka palèng bhunten sè pakalowar zakat nèka nangghing bherrâs sè dhâ'âr sampèyan sè ghân arghâ 15. Mon sampèyan dhâ'âr bherrâs 10.000 sè dhâ'âr, maka zakat sè pakalowar sampèyan jhâ' sampè' bherrâs sè 9.000. Ti, ka sè dhâ'âr. Kodhu wajib. Mon bisa pangatasèn, ana. Tapè mon bâbâna, nah, sampèyan adhâ'âr bherrâs arghâ 10.000, pas zakat sè pakalowar ngala' sè ghântong sè 15.000 nèka bagus. Iyâ, ukuran zakat 30. Namong nèka nyamana talfik. Mon noro' qimah. Sabhendherra noro' kaandhing Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah nèka ngokor bânnè 2,5, bâli' 3,8. Dhâddhi 4 kilo korang 2 pon. Berapa? 4 kilo. 4 kilo korang 2 pon. Bânnya'. Nèka bânnè règhâ bherrâs nèka. Imam Abu Hanifah nèka pa'-empa' karo sè bisa napa èghâbây zakat. Ponapa'an? Hintoh, sa'ir, tamer, zabib, gandum, korma, anggur. Mon èokor ka nèka bânnya' ka tamer. Mangkèn okor ka korma, sakilo sanapa korma? Iyâ, anggur aja bhâi. Larang ghi' 30 sakilo. Korma sakilo nèka bisa 30, kan gitu. Mon sè bhâghus. Sabidhâk. Lolè. Hah? Sabidhâk. Sabidhâk. Lah, nèka pas 4 kilo korang 2 on, pas bârâmpa? Sabidhâk kalè duwâ'. Kalè empa'. Oh. Sabidhâk kalè napa? Kalè tello', kalè tello'. Sabidhâk 120. Wani, kan? Lha, iyâ, rajâ. Rajâ. Nah, sementara sè berlaku èngghi umum. Masalah qimah noro' ka Imam Abu Hanifah, masalah kurs qimah nè kurs ka Imam Syafi'i. Nèka nyamana asaloy. Asaloy. Namong bâdâ napa solusi kaangghuy lo' sanèka èngghi ka'dinto, ca'èpon nèka ampon èputussaghi bi' majelis napa PBNU nèka. Bâdâ madzhab napa Imam Malikiyah, èngghi ka'dinto Ibnu Qasim nèka dâri Al-Malikiyah, Imam Malik. Nèka ngèngèngaghi kaangghuy qimah. Èngghi was, aghus qimah, aghus ka andi' Imam Malik, lo' kacèng bi' andi' Imam Syafi'i. Nèka sè saè nèka. Lo' talfik nèka. Dhâddhi ngèrèng dâ' ka Imam Ibnu Qasim dâri madzhab Malikiyah, nèka ngèngèngaghi kaangghuy qimah. Kaangghuy pèssè, pas okoranna kaangghuy okor ka Imam Malik. Lo' kacèng bi' Imam Syafi'i. Èngghi padâ bârâmpa? Padâ 4 mud. Èngghi padâ 2 kilo, sampè' 3 kilo. Lah, manabi ghellâ' Imam Abu Hanifah, nèka èngghi la apa-apa kèng talfik. Talfik nèka bâdâ duwâ', bâdâ sè ngoca'aghi essa, bâdâ sè ta' osa. Èngghi la padâ nèka, sampèyan awudu. Awudu èngghi model Imam Syafi'i wudu. Artèna cèthak èosap sabâgiyân, pas nyeddhing rèng binè', pas sampèyan abhâjâng kalabân ataklid dâ' ka imam sè lo' mutal wudu, Imam Malik. Imam Malik. Imam Malik. Engko' nyeddhing ka rèng binè', ko' abhâjâng. Ataklid ka Imam Malik nèka lo' sah, talfik. Dua imam nèka padâ lo' ngessa'aghi. Ca'èpon Imam Syafi'i ajâ bhâjâng lo' asa, arapa korèng binè'. Can Imam Malik ngoca' kèya ajâ lo' asa kèya bhâjâng arapa. Cèthak èosap sabâgiyân, lo' èosap bâkto wudu. Wah, ini kan talfik. Lo' sah. Èkello' anu sè empat ujung pada Imam Syafi'i. Nah, apa, natawaf? Natawaf bisa. Ataklid ghi kodhu sesuai bi' syarat-syarat taklid. Bhender kan kodhu taklid. Nah, iki sèttong hadis. Bahwa orèng sè ngurusin kabhutowanna bân kaparlona para-para janda bân orèng-orèng sè mèskèn karana Allah, bânnè kèng bellâs karana dhârem, kan. Anèka ghânjhârânna luar biasa. Ghânjhârânna èpadhâ'aghi bi' orèng sè aperrang sabilillah, ghânjhârânna padâ bi' orèng sè qiyamul lail, sè lo' sen-bhusen, lo' bu-ambu, ghânjhârânna padâ bi' orèng sè apasa lo' ka-moka, pas sonnat. Mangkana ca'èpon Imam Ibnu Battal neng tafsir Nawawi, mon orèng arèya lo' abhâjâng malem lo' bisa, qiyamul lail lo' bisa, apasa sonnat lo' bisa, apa polè aperrang fi sabilillah. Maka langkah kaangghuy ollè ghânjhârân nèka sopajâ usaha kaangghuy abhânto bân ngurusin kabhutowanna orèng-orèng lemah, orèng mèskèn bân orèng binè' sè ètinggalaghi sè lakè. Nèka padâ. Ghânjhârân padâ. Maka lo' qiyamul lail padâ. Maka lo' apasa padâ. Wa Ibnu Majah, bângolaghi pasèn Ibnu Majah. As-sa'i, dhinèng orèng sè ngurusin, alal armilati, attas bânnya'-bânnya'an orèng binè' sè ètinggal lakèna. Kal mujahidi panèka ètinggal matè. Kal mujahidi panèka kadhi orèng sè aperrang fi sabilillah, è dâlem jhâlân Allah. Wa kalladzi, bân kadhi orèng yaqumu sè ibadah alladzi, alladzi bâkto malem. Wa yasumu, bân apasa pasèra Alladzi an-nahar bâkto sèyang. Nèka hadis padâ. Nèka nuduwaghi bahwa ibadah sè manfaat ka orèng laèn, ka'dinto lebbi utama, lebbi bhâghus katèmbhâng ibadah sè manfaat abâli dâ' bân dhibi'. Sè biyasa èsebbhut neng istilah fikih napa? Al-ibadatul muta'addiyah wal ibadatul qasirah. Ibadah nèka bâdâ duwâ', bâdâ ibadah muta'addiyah, bâdâ ibadah qasirah. Ibadah muta'addiyah nèka ibadah sè manfaatnya entar ka orèng laèn. Contona kadhi buru nèka. Sampèyan ngurusin kaparlowanna orèng-orèng sè lemah, ngurusin kaparlowanna orèng mèskèn, ngurusin kaparlowanna armalah. Nèka sèttong ibadah sè manfaatnya entar ka orèng laèn. Bâdâ ibadah nèka manfaatnya coma ka abâ' dhibi'. Contona kadhi maca Qur'an. Maca Qur'an nèka manfaatnya ghi entar ka abâ' dhibi'. Kadhi sholat sunnat, sholat tahajjud, sholat duha, nah, nèka manfaatnya ka abâ' dhibi'. Maka è dâlem hukum asal, ca'èpon kaidah, Adhâsar hadis nèka polè nuduwaghi bahwa ibadah sè, napa, sè nolar manfaatnya ka orèng, panèka lebbi utama katèmbhâng ibadah sè manfaatnya entar ka abâ' dhibi'. Makanya dhâbuwaghi ca'èpon Imam Syafi'i, "Thalabul ilmi khairun min sholatin nafli." Ngajhi nèka lebbi utama katèmbhâng bhâjâng sonnat. Anapa? Bhâjâng sonnat nèka manfaatnya ka abâ' dhibi'. Tapè mon ngajhi nèka buruna entar ka orèng laèn. È dâlem kondisi tertentu, tertentu. Tapè nèka khusus dâ' ibadah sonnat, bânnè ibadah fardhu. Namong bâdâ kecualian, bâdâ ibadah sè qasir nèka lebbi utama katèmbhâng dâri ibadah sè muta'addi. Contohnya akadhi iman, iman dâ' ka Allah Ta'ala. Iman nèka sèttong ibadah sè manfaat bâli ka abâ' dhibi', lontar ka orèng. Nèka justru lebbi utama katèmbhâng dâri sadhâjâna nèka iman. Dhâddhi sabâgiyân bânnya', sè maksod sabâgiyân bânnya' ibadah sè manfaat bâli ka orèng laèn, anèka lebbi utama katèmbhâng dâri ibadah sè manfaat bâli ka abâ' dhibi'. Ghi tantona ajhândhing kabâdâ'ân sampèyan maca Qur'an, sementara bâdâ napa orèng sè parlo partolongan sampèyan. Nèka jelas sampèyan atolong orèng lebbi utama katèmbhâng sampèyan maca Qur'an. Sampèyan tingghâllaghi Qur'an atolong orèng. Karena orèng neng bâkto sampèyan maca Qur'an nèka parlo partolongan sampèyan. Maka nèka èbhândhingngaghi sampèyan maca Qur'an bi' atolong nèka lebbi ghânjhâr, lebbi bânnya' atolong. Neng dâlem kondisi bâkto nèka. Karena partolongan sampèyan èkabhuto bi' orèng. Wa Ibnu Majah, bân nuwagi bhâsa tentang Ibnu Majah. Wa haka. Wa hukiya bân ècarèta'aghi. Ponapa annahu sangghuna kalakowan. Nèka sè acarèta Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Maka bâ' mabni fa'il, wa haka bân nyarèta'aghi bhâsa Ibnu Hajar, Imam Ibnu Hajar. Annahu sangghuna kalakowan kana panèka bâdâ. Fi ba'di mayasiril Alawiyina, panèka tettep èkaandi' sabâgiyân ghi-soghina. Napa? Kalompo' Alawiyin. Banatun, dhinèng ana' binè', min Alawiyatin, dhâri Alawiyah. Alawiyin nèka orèng sè keturunan Sayyidina Ali, sebbhut kalabân Alawiyin otabâ Alawiyah. Berarti nèka termasuk apa, dzurriyyah Rasul. Di dzurriyyah Rasul nèka bâdâ sè èsebbhut Alawiyin, bâdâ sè èsebbhut napa bânnya'. Alawiyin nèka khusus dâ' ka dzurriyyah Rasul sè bâdâ neng Yaman, Hadramaut. Nèka sabâgiyân bânnya' nèka Alawiyin. Ba'alawi, Ba'alawi. Ba'alawi. Sholat. Ghi satèya napa? Alawi nèka artèna sè pon ghellâ' keturunan dâri Sayyidina Ali. Hampir, dhâddhi termasuk dzurriyatur Rasul. Alawi. Nèka tersebar neng Yaman, neng Indonesia juga banyak. Ba'alawi nèka singkatan dâri Bani Alawi. Dhâddhi Muhammad bin Muhajir nèka asalla bâdâ è Irak, hijrah ka Yaman. Hijrah ka Yaman. Paghâdhuwân pottra neng Yaman nyamana Abdullah. Abdullah nèka andi' pottra nyamana Alawi. Lah terros na' pottra nèka pas èsebbhut Alawiyin. Pas èsebbhut Ba'alawi. Mondhut dâri kompoyya Muhammad Muhajir, Muhammad bin Muhajir. Muhammad bin Muhajir nèka sè bâdâ ahijrah dâ' ka Yaman, pas na' potona andi' kompoy nyamana Alawi, terros nyebbhâr salèbâr, na' potona èsebbhut Ba'alawi. Mondhut dâri nyama kompoyya Muhammad Muhajir. Termasuk dzurriyah Nabi. Potona Kanjeng Nabi. Katoronan. Nèka sebagian Alawiyin soghi nèka. Famata, pas sèdhâ pasèra ba'da ma Yasiril Alawi. Wastadda bân bângèt bihinna kalabân bânat al-faqru kana fakir. Dhâddhi Imam Ibnu Hajar acarèta, dhimèn nèka bâdâ na' potona Kanjeng Nabi sè ajhuluk Alawiyin, Ba'alawi, nèka soghi, bânnya' pottra binè', jhughân la padâ na' poto, padâ na' sèttong dzurriyah. Bânnya' pottra binè', pas sèdhâ. Pas dhâddhi pèkkèr. Bânnya' pottrana binè'. Ila an rahilna, sampè' nèngghâllaghi pasèra bânat min watonihinna dâri kampongnga bânat. Khaufas syamatati, karna tako' èco-koco. Asalla soghi, pas jatuh bangkrut, andi' lantaran èdinggâllaghi bapa'. Dhâddhi, pas hijrah dâri kampong halaman, anu, nèngghâllaghi. Fadakhalna, maka maso' pasèra bânat masjida baladin, dâ' masjid sèttong naghârâ mahjurin sè ampon èdinggâl. Fatarakathunna. Nèka neng kètab laèn bâdâ ummuhunna. Nèka iyâ korang. Fatarakat, pas nèngghâllaghi. Hunna dâ' ka bânat, ummuhunna. Nah, korang. Ponapa? Pasèra embu'na bânat fi ing dâlem napa? Balad. Keluar dâri kampongnga, maso' neng sèttong masjid sè ampon tadâ', neng sèttong masjid sè ampon ollè kennengngin. Neng ka'iyâ. Embu' kan janda, ghellâ' kan la tinggal matè bi' bapa'. Ana'na bânnya' ana' binè'. Bângèt pèkkèra, lo' andi' pa-napa, lo' andi' dhâ'ârân sè dhâ'âr. Akhèrra sè embu' ghellâ' adinggâllaghi pottra binè' bâreng neng nèka, masjid balad mahjur nè. Wa kharajat, bân kalowar pasèra embu'na ummuhun, pasèra um tahtalu. Nah, halè akarèna. Pasèra um lahunna kaangghuy bânat, alal quti attas dhâ'ârân. Dhâddhi akarèna dhâ'ârân terro kèngèng dhâ'ârân kaangghuy pottra-pottra binè' sè mungkin ghi' lo' adhâ'âr. Entar nyarè sè embu'. Famarrat, pas lèbât pasèra ummun bi kabiril baladi, apangghi kalabân, napa, ketua naghârâ. Pejabat naghârâ. Wa huwa, dhinèng kabirul balad, muslimun, panèka muslim. Nah, ajhâlân nyarè dhâ'ârân ghi' pas apangghi bi' Jhâ' sakèng mangkèn kaangghuy bi' bupati, jhâ' mongko. Atau gubernur Islam. Fasyarahat, pas ajellassaghi pasèra um lahu dâ' ka kabiril walad, halaha dâ' ka bâdâna um. Falam yusaddiq, pas lo' abhendherraghi, lo' parcajâ pasèra kabirul walad dâ' ka um. Wa qala, bân ngoca' kabirul walad, la budda, kodhu, wajib an tuqimi, madâteng sampèyan, indi seddi' kaulâ, al-bayyinata, dâ' ka saksè, bidzalika, kalabân ka'dissa haliha, hal. Tapangghi bi' pejabat negara Islam, pejabat negara Islam. Ajellassaghi. Adhu, kaulâ nèka kabâdâ'ân sanèka, lakè kaulâ adâ' omor. Kaulâ bânnya' ana' binè' nèka terlantar, lo' bâdhuwân roma, lo' bâdhuwân dhâ'âr sè dhâ'âr. Dhâddhi madul ka kabirul walad. Tapè kabirul walad lo' parcajâ. Sèngko' kèng ghendhâk. Ngoca', "Sampèyan mon terro ollèya bhântowan dhi kaulâ, kodhu ana, madâteng saksè. Ghi' masaksèna jhâ' sampèyan nèka orèng janda, lo' bâdhuwân lakè, ana' bânnya', lo' andi' sè dhâ'âr. Baru mon bâdâ saksèna bi' kaulâ èbèrri'na bhântowan." Faqalat, pas ngoca' pasèra embu', "Ana gharibatun. Dhinèng kaulâ gharibatun, ghânto orèng asing. Kaulâ nèka, Pa', orèng asing. Kaulâ nèka bânnè penduduk ka'iyâ, penduduk jhâu. Kanto nèka kèng labur-nyalabur. Polana asal kaulâ nèka orèng soghi, kalabân sèdhâna kè'-lakè' nèka pas jatuh miskin, fakir lo' andi'. Dhâddhi keluar dari kampong. Kaulâ nèka orèng asing." Fa a'radha, pas mèngo pasèra kabirul walad, èsèngghâi, ta' èken-rèken. Tsumma marrat bi tabib, pas lèbât pasèra orèng binè', um bi majusin, katemmo kalabân kafir Majusi. Kafir Majusi nèka kafir sè nyembâ apoy. Fasyarahat, pas ajellassaghi pasèra rèng binè' lahu dâ' ka Majusi, halaha dâ' tèngkana rèng binè'. Bidzalika kalabân ka'dissa fakir. Fasaddaqa, maka parcajâ pasèra Majusi. Bi' kabirul walad, bi' pejabat nagara lo' èken-rèken. Lo' èlè-tolè, lo' parcajâ. Di-budi pas abâghi orèng kafir Majusi, ajellassaghi kondisi abâ', abhutoaghi ponapa bhântowan, langsung parcajâ Majusi nèka. Lo' ghi' bânnya' oca'. Wa arsala, pas ngèrèmmaghi, ngutus pasèra Majusi, ba'dha nisa'ihi, dâ' sabâgiyân rajina Majusi. Fa atat, maka dâteng pasèra ba'dhu nisa'ihi biha kalabân abhâkta orèng binè', wa banatiha bân pottra binè'na orèng binè', um, ila darihi dâ' ka romana sèra Majusi. Fa balagha, maka mabhânget pasèra Majusi fi ikramihinna, è dâlem amolja'aghi orèng binè' bân na'-ana'. Empon. Orèng kafir Majusi ghellâ' nyoro binèna, "Wa' lè', wa' dissa bâdâ orèng anu kassa konè'en kana'. Bâdâ orèng terlantar wa' dissa, embu' bi' ana', adâ' sè èkakana. Konè'en kassa kana'." Konè'en bi' binèna. Dâpa' ka romana èmolja'aghi luar biasa, èangkè' rèng sabhârâng. Falamma madha, maka samponna lèbât nisful laili, ponapa tengnga malem, ra'a, pas amèmpè, dzalikal muslimu, pasèra ka'dissa muslim, al-qiyamata, dâ' dina kiyamat. Samponna sèng malem, pas amèmpè. Ghellâ' pejabat nagara sè lo' ngarèken ka rèng binè', pas amèmpè. Amèmpè kiyamat. Wan Nabiyyu, alaihi, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'qudun, panèka ètalèyaghi, ala ra'si, attas sèrana Nabi, liwa'ul hamdi, ponapa lajâr hamdi. Amèmpè apangghi Kanjeng Nabi. Parasaanna nèka ampon terjadi kiyamat. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi bâkto nèka negghu' lajâr Al-Hamdi. Ghi sesuai kalabân hadis kan bâdâ la, kan? Napa? Napa? "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah wala fakhra." Wa biyadi liwa'ul hamdi. Laghi' Kanjeng Nabi ka'dinto neng dina kiamat bhâkal dhâddhiyâ pamimpin dhâri manossa. Neggu' lajâr, nyamana lajâr Alhamdi. Bisa èartè'è hakèkat, lakar lajâr Alhamdi bisa èartè'è bânnè hakèkat. Liwa'ul Hamdi nèka ibarat sèttong dhâbuwân amarghâ Kanjeng Nabi nèka sèttong-sèttong orèng sè ollè pojhiyân dhâri sadhâjâ manossa bâkto nèka. Èsebbhut Liwa'ul Hamdi. Apa Kanjeng Nabi adhâbu, nah, sadhâjâna para nabbhi tahta liwa'i. Sadhâjâ para nabbhi paghi' molaè dhâri Nabbhi Adam sampè' nabbhi sè laèn, sadhâjâ bernaung è bâbâna lajârrâ Kanjeng Nabi. Lah nèka orèng Islam sè nondhung ghellâ' sè lo' ngarèken dâ' ka orèng binè' sè nyo'on kabellâsân nèka, pas amèmpè seakan-akan kiamat ampon la terjadi, sementara Kanjeng Nabi neggu' lajâr Liwa'ul Hamdi. Wa indahu bân panèka è sèdhing Kanjeng Nabi qasrun dhinèng ghedhung adhimun sè rajâ. Kanjeng Nabi sèttèn bâdâ ghedhung rajâ. Faqala, pas adhâbu, pasèra dzalikal muslim, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, liman hadzal qasru?" Ka'dinto ghâdhuwânna pasèra, hadzal qasru, dhinèng ka'dinto ghedhung. Faqala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Li rajulin," iyâ arèya andi'na rèng lakè' muslimin sè muslim. Qala, adhâbu dzalikal muslim, "Ana," dhinèng kaulâ, "muslimun," ka'dinto muslim, "muwahhidun," sè nyettongngaghi Allah. Lem mèmpè Kanjeng Nabi ajâwâb, "Yâ, ghedhung andi' orèng Islam." Ajâwâb orèng sè Islam ghellâ', "Ghi kaulâ Kanjeng Nabi orèng Islam." Qala, adhâbu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, nèka mèmpè tapangghi Kanjeng Nabi. Orèng mèmpè tapangghi Kanjeng Nabi nèka lo' mungkin ghendhâk, mestè bhendher. Karena sètan lo' bisa nyaropaè dâ' ka Kanjeng Nabi. "Inna syaitan lam yusawwiruni fil manam." Dhâddhi, "Man ra'ani fil manam, ra'ani fil yaqadha." Sapa-sapa orèng sè amèmpè sèngko', katemmo sèngko' è bâkto tèdung, ra'ani fil yaqadha, maka bhâkal ngatona sèngko' fil yaqadha, paghi' mon la tangè dâri kobhur, mestè katemmo bi' sèngko'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Aqim indi al-bayyinata." Aqim, madâteng abâ'. Al-bayyinata indi, tang seddhi', al-bayyinata, kasaksèan. Bidzalika, kalabân arowa, ana muslimun muwahhidun. Kadhâng aku Islam. Kemma buktèna jhâ' Islam? Èlem mèmpè, Kanjeng Nabi tanya'aghi. Padâ bi' ghellâ', orèng binè' sè ta-mènta. Fatahayyara, maka pas bingong. Pasèra dzalikal muslim. Faqassa, maka acarèta, lahu, dâ' ka dzalikal muslim. Pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, khabaral Alawiyati, dâ' ka kabhâr Alawiyah. Acarèta èlem mèmpèna Kanjeng Nabi. Acarèta bahwa bâdâ orèng binè' mènta bhântowan ka sèdhâ alantaran kakorangan. Orèng binè' janda mènta bhântowan ka sèdhâ alantaran kakorangan dhâ'ârân, adâ' sè dhâ'âr bi' arè todhung. Kabhâr Alawiyah nèka. Fantabahar rajulu, pas enga', sadar, jâgâ, ar-rajulu, pas orèng lakè', fi ghayatil huzni, dâlem totoghâ sossa. Wal ka'abati, bân duka, ka'abah ka duka, kalabân bi' sossa. Idh radda, karana nolak pasèra ar-rajul, ha, dâ' ka Alawiyah. Sapanèka pas tangè. Tangè takerjhât luar biasa. Aduh, kok paham bhidhâ iyâ, yâ? Èdhukanè bi' Kanjeng Nabi. Èlem mèmpè èdhukanè Kanjeng Nabi, yâ, lantaran lo' ngarèken, lo' nganggep dâ' ka parnyo'ona orèng binè' sè sèdhâ, sè lakèna ghellâ' nyo'on bhântowan lo' èken-rèken. Tsumma bit-abis balagha, bângèt pasèra Muslim, rajul fil fahsi dâlem nyarè, nyelidiki nyarè anha dâri Alawiyah. Hatta dulla sampè' èberri' pitodu pasèra ar-rajul alaiha atas Alawiyah bidaril Majusi, è romana Majusi. Saarè sala sangèyan. Sangè ongghâ mèmpè saarè. Ghellâ' orèng binè' sè mènta bhântowan sè lo' èken-rèken saarè. Akhèrra èpangghi neng romana Majusi. Fathalaba maka nyo'on pasèra rajul ha dâ' ka Alawiyah minhu dâri Al-Majusi. Fa aba maka lo' poron pasèra Al-Majusi. Èpènta bi' orèng lakè' ka Majusi. Orèng binè' sè bâdâ è romana sampèyan èpodhâ ghulâ, èsambiyâ ka roma. Lo' èbâghi bi' Majusi. Wa qala bân ngoca' Majusi, "Laqad lahiqani min barakatihinna." Ongghu apangghi nè dâ' kaulâ, ana min barakatihinna, barokana apa? Alawiyah bân na'-ana'. Lo' èbâghi, kaulâ kèngèng barokana. Lo' èbâghi. Faqala pas ngoca' Majusi, rajul, "Khudz alfa dinarin." Ngala' sampèyan dâ' 1000 dinar, wa sallim bân nyerra'aghina sampèyan hunna dâ' ka orèng binè' bi' pottra-pottrana, ilayya dâ' sèngko', Alawiyah sè maksod. Mon sanèka anu bhâi, nèka bi' kaulâ sampèyan èberri'na obâng 1000 dinar. Asal Alawiyah nèka serra'aghi ka kaulâ. Kaulâ manyessal. Bâri' mènta tolong ka kaulâ nyo'on dhâ'ârân sapèrèng bi' kaulâ lo' èberri'. Kaulâ mangkèn manyessal. Sampèyan bi' kaulâ èberri'na 1000 dinar, kor Alawiyah bi' pottrana nèka èserra'aghi ka kaulâ. 1000 dinar nèka bânnya'. Bârâmpa kilo nèka, Mas? Dinar. 4 kilo, Pak. 4 kilo yang besar. Amaliyatan ya. Fa aba. Lo' poron polè, Majusi. Fa arada maka ngarebbhâghi rajul an yukriha maksa rajul dâ' ka Majusi. Èpaksa. Faqala, pas adhâbu Majusi, lahu dâ' ka rajul, "Alladzi turidu ana ahaqqu bihi." Alladzi dhinèng orèng turidu sè akarep sampèyan, ana panèka dhinèng kaulâ, ahaqqu panèka lebbi berhak bihi kalabân alladzi. Sampèyan lo' andi' hak kaangghuy ngala' nèka. Nèka hak kaulâ. Kaulâ sè lebbi berhak kaangghuy nampung Alawiyah bhâreng pottrana. Wal qasru dhinèng ghedhung alladzi ra'aita sè nèngalè sampèyan hu dâ' ka alladzi, fin naumi è dâlem asarèn, khuliqa, èdhâddhiyâghi, èdhâddhiyâghi ponapa qasr li kaangghuy kaulâ. Sampèyan sè amèmpè apangghi Kanjeng Nabi, èstèngghângè Nabi bâdâ ghedhung cè' warnana. Anèka ghedhung nèka èdhâddhiyâghi kaangghuy bâghi kaulâ nèka. Kanjeng Nabi, bâghi kaulâ nèka. Bi' Pangèran, bânnè dhing sampèyan. Faqala, pas ngoca' ar-rajul, "Anta lasta bi muslimin." Dhinèng sampèyan, tadâ' sampèyan panèka orèng Islam. Ya, sampèyan kan bânnè orèng Islam, sampèyan orèng Majusi. Sedheng ghedhung nèka syaratnya kodhu orèng Islam sè bisa nghakin. Faqala, pas adhâbu Majusi, "Atafkharu, ponapa sombong sampèyan alayya attas kaulâ, bi islami, kalabân Islam sampèyan. Sampèyan cè' sombong. Nyombongngaghi ka Islam sampèyan. Fa wallahi, maka demi Allah, ma numtu. Ma numtu, lo' asarèn kaulâ, ana kaulâ. Wa ahlu dari bân kalowarga roma kaulâ. Hatta aslamna, sampè' maso' Islam kaulâ sadhâjâ. Kulluna, sakabbhiyânna kaulâ sadhâjâ. Ala yadil Alawiyati, attas tanangnga Alawiyah. Wa ra'aitu, bân mèmpè kaulâ, mitsla ma, nèngalè kaulâ, mitsla manamika, sapadâna ana mèmpè bâkto asarèn sampèyan. Kaulâ mènangka maso' Islam. Lèbât Alawiyah malem. Bân kaulâ mèmpè ghi' padâ bi' mèmpèna sampèyan. Katapangghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Wa qala, bân adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Alawiyatu wa banatuha indaka. Dhinèng Alawiyah bân pottra-pottra binè'na Alawiyah indaka panèka andi' sampèyan. Qultu, mator kaulâ, "Na'am, èngghi, ya Rasulullah, ya Rasulullah." Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Al-qasru laka." Dhinèng ghedhung panèka andi'na sèdhâ. "Wa li ahli darika," bân andi'na kaluwargana sèdhâ. Arèya engko' èrabi Kanjeng Nabi kèya. Kaulâ èrabi Kanjeng Nabi kèya, man. Kanjeng Nabi adhâbu, "Kaulâ bahwa Aliyah bân pottrana nèka èserra'aghi ka kaulâ, jhughân ghedhung sè cè' perna nèka ghedhung kaulâ, èserra'aghi bi' Kanjeng Nabi ka kaulâ. Dhâddhi nèka hak kaulâ." Ghi pan saropa, pas molaè al-muslimu pasèra orèng sè Islam sè lo' ngarèken. Wa bihi, bân panèka tettep kalabân rajul al-muslim minal ka'abati dhinèng sossa duka. Wal huzni bân sossa ma bhâreng. Sossa. La ya'lamu sè lo' onèng dâ' kamma illallahu ta'ala, kecuali Allah Ta'ala. Anèka nang fadilana orèng sè abhânto ngurusin orèng-orèng sè lemah, khususnya orèng sè tèlaghi. Èparèngè keistimewaan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, bermanfaat. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi arinal ladzi yanfa'una. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.